ngailutna neitah a, Pathen jao puma, Pathen song puma, atahtah a, ama changkhat chuna ding hilou a, atahtah a na atoh theina ding uvin lampi, ngailutna dihtah nei puma toh theina ding uvin akhatna hintin, abana haolhacha ho. Haolhacha hon jong ngailutna neitah a, kineosah tah a, lhagao mang ding akhohsah ding, nalam sung uva lhagao mangthai ding atam val tai. Lhagao mang ding khohsah ding haolhacha ho, nangho kin napeh hilou ham? Tunin nemcha a lhagao mangthai ding khamthei bol, avah mang ding tampi um ho nang phat apouve. Alen lai, asang lai lai nakichu uvin, degree ho, hina ho, title ho nakisong gam tauve. Sum le pai, inchen ho naboi gam tauve. Kei lhacha natong ding chu, kineosah a, lhagao mang ding akhohsah ding ahi. Ngailutna anei ding ahi, ti chu thupeh nina ahi, ati hin, hiche haolhacha ho dingin jong taona nanei kit ding hintin, abana kho haosa ho, sim kit ing kate. Kho haosa hon, gamsunga, gamsung suhthenga Pathen lunglhaina banga gam anga ding, kagamsung jouse asuboh gam tauve. Lhagao thenga kahin op puma, napu napateu kitahna jal a, gam namelmateu asanga lenjo gam kana tophasah nahiuve. Tunin Lhagao Thengin kaop khum thei tapoi. Ajeh chu gamsung nasuboh uvin, hiche gamsung nasuboh nau aga ho chu kamaicham phunga jong nahin lut kit jiuvin, atheng atheng lou, sum theng sum theng lou jong nadet khen pouvin, kamaicham phung geija nasuboh gam tauve. Hichu nam lamkai hin, haosa hin, haolhacha ho hin, chukit le latest vena Pathen in thupeh einei kit u chu, mipi ho jouse jong ihop tauvin, nagamsung u sutheng uvin ati hin. Chu gamsung hi bonchauva, eima eiman pan ilah uva, eima itheng louva hijongle, eima kisutheng utin, imimal cheh kisutheng utin, igamsung u sutheng utin, eima pan eicha pan utin, eima le eima kisutheng leu hen, igamsung hi theng thei ding ahi. Hi kasei nom in, hichea chu igamsung u suhtheng na ding ahi, eima cheh pan laute. Hi kahin deisah in, hichun gamsung suhtheng, tahsa jong theng ding u, lhagao a jong theng ding u, lungthim a jong theng ding u hin. Abonchan keiya phat masa in jong, taona lamkai hon masei jing kei in, kani bou, kani chu hetthei dinga mi in eivet nau, eisei nau hijeh chun isei jiu hin, atheng lou tamtah i um nalai uve. Ti hi mudoh thei nom in ahi. Hichun ibonchauva, ipi lam, ipi lam chu hile, Bible a imu dungjuiuva chu, Pathen loupina dinga ibol theilou ho, itoh theilou ho jouse chu atheng lou ahi jenge, ti hi geldoh utin, Pathen loupina ipeh theilouna jouse chu ihaisan ding u, ingahsan ding u, hiche jouse chu atheng lou ahi tia ilah ding ahi ti kadeisah in ahi. Mi tamtah hin atheng, atheng lou hethei talouva, tia chu ama tahsan upsahna lam jeng, deisahna jeh a che jong tamtah aum jeh a chu, igamsung hi eima le eima kipana ding kisuhtheng ute ti hi, kahin koi nom kit ahin, gasei sao ve leng. Eiho lah a jong hin, tahsan um tahtah, sun um tahtah ahi vanga chu, atheng lou jong i um nalai uve ti hi, ami vang hin sei pon katin, aum ahi jeh chun eiho jong kisuhtheng ute ti hi kahin deisah in ahi. Mi vet dinga vang chu, alhingset toh kikilou jeh vanga chu, atheng louna i um jeh vang chu, eima tahsa kati hi na, atheng lou i um jeh vang chu, kisuhtheng u ti hi kahin deisah thei jeng in ahi. Hichu hintin, abana hi, Satan in igamsung uva thil thum mangcha in na ana tong in. Hiche atohgon ho chu Pathen in anop ada kibanga akiphondohsah ahin, date 24 October 2023 nia chun aphondohsah ahin, hiche hin simdoh kit ing kating, hiche jong hi kihilna inei uva, hiche a kona chu taona iman uva, Pathen lungdei lam joh a chu ikipui theina ding uva chu kahin simdoh kit u ahi o, taona ikol ding uva. Akhatna, nakhangdong teuvin, anu apau achung uva, jou thu a lhet lhah u hi keiho natoh khat ahi. Ajeh chu keiho eiti chan in, thutah in kaum khapouve. Keihon jou ngen a kalhet u ahibouve. Hiche akhatna ahi, ati hi. Chate in, khangdong hon, anu apa ajou lheh, jou a bol ti hi, nam sunga tamtah um ahin, hichu hi Satan in keiho natoh ahi ti hi, hia hi, tijou a kilhepna pa hi, atah a, khangdong hon thutah joh ahin chepi theina diuvin, jou pa chu atah a ikhelna theina diuvin, Pathen lungdei a i um theina diuvin tuni nikho hi taona mang ute, chu akhatna ahin, anina, amilim in nachoi u, nasakao uva nakipoh chu, thil hi keiho manchah anina ahi, chu mobile phone ahi na, hiche ho hi ka it val e, chihna mangcha a kasem, amilim in nasakao uva nakichoi cheh u, hiche keiho manchah apipen ahi. Keiho a kona ahibouve. Nangho hop thum lah a hop khat jong nalhing pouve. Naboncha chung uva hiche mangcha a kakichepnau ahibouve. Hiche pen hi ima jouse katohsah thei u, ima jouse a kamangcha uve. Na Pathen u toh suhkhenna ding le na Pathen u toh nakikah u suhdaina dinga, hiche hi keiho dinga manchah phapen ahi. Hiche hi atamjo nahinkho uvin namang tauve. Na Pathen uvin eihin seisah ahi. Hiche nathil man u hi naman phat u angaije. Hiche hi nangho mimal bou asuboi poi, na insung u, na nam sung u, na gam sung u suboi jong hiche hi ahi. Amang them ho, amang dihtah ho dingin, keiho eithanau chemjam ahibouve. Anina ahin, achun abul langa chun amang mangcha sei sei in acheina chun, amang them ho dinga chu, keiho neithana thei u chemjam ahi ti chun, Satan ho thana ding joh hin mang ute. Iman soh kei theina ding uvin tuni hin taona mang kit ute. Na Pathen ngailutna sangin nasum ngailutnau asang jo tai. Hiche keiho natohna ahi. Kan kikhol phau ding keiho. Pathen dei a iman theina ding uvin Pathen koma thahatna kithum utin, ngailutna kithum utin, Pathen ngailutna pa joh, sum sanga chu Pathen ngailutna pa joh hi kithum ute ti kahin sei ahi chu. Ihetsau ahin, Pathen chu aloupi dan, lai hung changin ihetsau ahin, van le leiset sempa hi asum jouse abon a ama ahi. Sum ingailutna, Pathen ingailut lou ahile chu eia dinga mangthah ahi. Pathen ingailutna, Pathen thupeh banga chu ichon uva, Pathen dei banga chu hinkho iman teng ule, adang se chu abonchan eia ahi ti pa hi isuh u ahi. Khatvei a, Pastor Khatvei in, Bonham Robert in asei chu igel bang u. Ihet jing ding katahsan in. Pathen, nangma pa kanei, kei a ding hise nei, tua chu eiho jong Pathen chu ama pa inei,